burung. Nah, sudah biar sudah memperkuat. Ini dibentuk segitiga. Nah, segitiga. Nah, segitiga kan? Segitiga. Habis dibentuk segitiga, bikin gini. Lepasnya ya, lepasnya nih. Ya, ini sudah sepasnya. Nah, sudah seperti ini, kamu gitu kan. Ini kalian buka seperti ini. Nah, bikin kayak gini ya. Nah, kayak gitu. Akibat gigi sensitif, mereka tidak dapat menikmati rasa kebersamaan bersama orang terdekat. Lebihnya Akan langsung kesalahan. gigi rasa ngilu akibat gigi sensitif tidak dapat sembuh sendiri. Dia akan datang Ini paruhnya agak susah dibikin. lebih lanjut. Paruh. Membantu mengatasi rasa ngilu. Paruh nanti bikinnya belakangan. Soalnya paruh itu agak gampangan dikit dan susahan dikit. Dulu ya. Nah, paruh maaf ya, agak susahan dikit paruh. Bentuk jadi gini kan, ganti lepitan seperti ini. Ini lagi adalah bagian yang paling penting. Ini dia bagiannya gini. Kita bikin sayap tasnya nih segini kan, dan satu lagi. Dan paruhnya sih bersama kalian. Itu yang melanjutkan paruhnya. Ini yang nanti gini. Agar menjadi paruh. Susah banget bikin paruh. Itu gampangan dikit. Oke, kali kita Anda sudah jadi.